Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lubbu ko say inki nagasseni daawuk masxassayya daawuk tuddel daawuk inni sinatil hennum. Daawuk tunna canjat getin tamma asaak innuk baadoh abbaha elle dikiyan ummun abbotanni madabkinni Tunisia kitimetetan irga baadoh abbal angaaro lik tellem. Amerika waktahen daawuk tugaxa iteki Amerika tunna Doktor deni jega madalla udikiyanam tuhi fedwati solukin ummatabtam. Tamma habbu ko suktenim daawuk masxasak sute daawuk adda fokotul tabenno daawuk tunna canjat getin tamma asaak innuk Tunisia kaaduna timetetan irgaya tunna kaad mali gaddalil gaddulla tugaxa itek baadoh abbaye xukumat abba Ismail Cumar Gellekinni angaaraw lih yellen. Baadoh abbaye xukumat abba Ismail Cumar Gelle tellen gurwenihin arxala tamma irgaka fuuxat yenihiyan sacalkinni kaaduna fuuxat kenik anuku timetimiye tukkele baadoh abbaye xukumat abba ka ummunuh abbotani madabkinni tamma angaaraw lekkim. Tamma kilka tablin inna bassem fuuxat kakinihiyan irgakinni kaadu baadoh abba ellenihiyan arax kaadu timetimiye. Yemetehiyan marah tugaxa iteki ta namma eddafanal akuk sugehiyan kubudut yengeleni gamadalkinni kaaduna tamma arax yemetenimiye konferansu arxi kubudo kompeskikinni nahartarukinnu kaadu luk sugenim. Defili tawaya ambistisaratak magum marakinni kaadu niro sufana tamate aruxa kaadu hashtamaya tuhi makku ilimitini kile baadoh abbatiyun gurweni. Namma baadoh fanat yenihiyan callake ittalukabiti hinna maddur xaagidai namma eddafanal tamihin kaadu faraka elle hanah yen gurruttekinni kaaduna tamakkel walal keni kille yekkemi baadoh abba ligambik tamakkel kaaduna maggo oso cultikinni kaaduna agetimaka atenemiye tamakkel deflihi Tunisia Africa Business abbake kalluk timetetan irgakinni kaaduna tamakkel baadoh abbatun gurwe. Firik ken tabenihiyenin garayyo ken tabenihiyenin masakadda kaadu tunna faylisenihiye baadoh abballuko tamakkel kaadu tunna ambisisma malaka Ali Gelle tokkal faytahtan socultiye kaslochitkinni kaaduna baadoh abba ligambike getimaka tenem. Rasi daaguko tokkal yenihiyan daagul tabenno tohuko gamadal kaaduna maggo marakinni kaadu daagosne mikro tabisnemi tokkel yabehiyan mariyehiyanin sine gabban. Firike tamakkelehi irgak fuuxat amma ya Tunisia Africa Business abba akinni kaadu yabtimiye usuk tamakkel firiki keni tabenihiyanin garayyuki kunnaba kinni kaaduna faylisim. Faylisa yituh arxihi namma baadoh fanat kaadu callake ittalukabit numma dumaka tani macalle asaka tunna sodonta taketan shirikatittey ambistiratayi maliga dalula timete tok burka tunna kompeski wadol maggomat yabeni yemcimkinni iddiyabim. Tokkel kaadu Tunisia ambassador Jibuutil tama ilha danukuyo kinni himmay namma edda tawaye fan tittalak abulakayi am tittak abulaka namma fan gersenay tittaluku tama biso hayta kinni kaadu nakkem caagitnah ayim. Jibuutik tokkel kaadu tunna adagam dabi abbayi tokkala maggo mara elle geetimak sutetan arxala maddur waado yo makna waadol tunna kaadu Jibuuti meceket arata hinna may ambistisarata kaadu tanna Jibuuti tamatuhu maggom nel dabbo xuseni kinni kaaduna usuk yemiye administration tek tuhim kaadu inki neh fakimuttanimi ayti kuma neh yexeni kinni tama arxal iyim. Kalla tokkeli ambassador kaadu xegile tokkeli illa xabusu kaadu tamakkeli Tunisia Africa Business abba kinnuku illa xabuh tuhim kaadu taysehtanimi illa tamtanake tuhim kaadu xubbusakai wadir tunna kaaduna anda buk alim tiyabi. Ambassadori tamakkel kaadu abihiyan yabah tugaxa iteki tawaye Tunisia Africa Business ke tamakkel yekkehiyan kuburtu adaga marih waadulu cara yemcimkinni kaadu iddiyabimi taway kaaduna sodonta taketan sharikatittey taway takke amma iteke aka eddafanata nummah rasulu maddur xaagida tekkek akam tunna kaaduna bisoh ratalu kaadu honu dudanam kinni kaaduna iddiyabimi tuh kaadu takkem caagitnahaye arxi nama baado tobukinu callay der waktik tunna kaaduna raacihiyan calla ellelonuhiyan arxala. Baacoh abba Tunisiak timetetan irgat Yongorwek Gamadala gabutik Malay Dorri Mani tamsisiy malakah yan Ali Gelle Abubakar kinni daagosnemiyyi Tunisiak timetetan gaddeloytiti maalu taydarre gabutikah yemetenimi yenin hadaf kinni inih warsemiyyi Cafar Falle yemabenna. Aha Tunisiki 30 ke koona sharikataya, kadda sharikatitaya saa koona sabti ke akke fanatni baacol gaytinta fiiruku kadda muhimmat kah naxeh, usun kaadu kadda muhimmat kah yaxenih Cafar fata iddo dicsitta, macnaatu tanim cubbusaanah keenih taysemi maaloddi culuswaana waktaanah kulli caddolu agaaradaanah agaaradeenik lakala maalotti haanam raclet yahinnay tukke gedaka tawaya agaaradatkak yaninih iddoh yemetenih wo iddo gaba kala wacdina yirgiceenimini ni baaco gaxeloonuuhuy maalu tuwacedde culseloonuuhuy tasaa koona Tunis doolat kaaduna asaa kuhinna ni cilaaqat yacni yabdicemiy baaco xurriyat gaytemiy akke nellih yammaray tubbarittoggital kadda gabanih yaxemaray Faransaawih yacni coopérant yibiddilemaray naharsi doolataya Afrikaan neexatte keeniy, Carabak neexatte keeniy, kaaduna university mashruuciy araxat baaco habbaheeli naharsi gabanih taxeemi Tunis doolata. Toh gedaka kadda cilaaqat linooh, kaddam kaaduna maggonkak cambalamaray. Rashida Uktuh kala yanih yan daagullo tabennogo Rashida Uktunna agatmi gilsi abba Maxamed Ali Xummadah kaad tugaxo itteki Sudan fan kah gideh yan gufnet udih kinni kaad gaytimam. Maggu kubuditti fal kinni kaad tukkel gaba edde yesgellemi. Agatmi gilsi abba Maxamed Ali Xummat ki dubbitaya takkaad tunna nagaja yan garab kinni kaad tamara sufan kaalluk haashittemi. Tama kubudu ligideh yan rekkel defli kaadu namma baaco fana alla tekekki agatmi gilsi aadoytit fanal kaad tunna tital eletaantana tekakan tekto kal maggum elle gaablusaanah yanine uguritti waggah tahtanim kinni kaad tukkel edde abeenimo. Toh kalla Rashida Kukoraci yan daagulo tabenno da xaagida yaka tunna ka décentralisation malaka Xamud Maxamed Carramis asaakinuku Sudan awlaytukin angaraw lih yellem. Décentralisation malaka Xamud Maxamed Carramis amoh kinni kaad asaaku uglehe kunna bagufni kinni kaad tukkel kaat abemme Sudan awlayti ye tukkel namma mas'uuluh tugaxa itte kaaduna gomot yabeni rasu tunnah kaadu namma baaco inki tunnah kaadu ina tutdic tahtan fayda kinnukuyo. Tama faydoodi ma faydoodi adxu kinni kaadu walalenimiye tukkili defli tubisu elle hana gurra tikkeke hinnama kaadu namma baaco fanat allaki ittaluka bitiye raag elle ha bisu elle hana hin gurritete dukkena. Dabacake wahan gamsi wazaarata hafa gedehtan irga gabot 1 collège kinni igrenimiye tukil iskul bartah yan urru wahan gamsi xaagide eleteninne kinni keenih baddaca henime. Wahan gamsaana mattinihtan muddoyi wahan gamsi ayuntah leh yan tuddici kinni keenih baddacisenimiye tohu aerotaxinam daxlisah yan kuushuy kuushu dozonka kidixi yana leh yan tuddici kinni keenih baddacisenimiye to cafaydaha fooxat gaxtemi wahan gamsih wazaaratala wahan gamsih aacisenah yan Xuseen Rijraash kinni tokkel ken fooxa maksenimi filmi e kinnihiyi filmi keenih yeli bilelcenimi kuush dozon leh yan tuddici ayunta elle gamsi uduudan aeroytah tahanak kinni keenih baddaca henimiyi tokkel yabtehtan to collège fooxat tenihtan Khadra Xuseeni tama wahan gamsih wazaarata cundaaneta habbahanah yanini cukuuke geysi silkul saligadde kinni kinni keenih gacissemiyyi wahan gamsih aaciseenah yan Xuseen Riiraasha tokkil kaadu to huttanih tan muddooy wahan gamsih dibuk mas'uuleen tenimihinay cunduruke tubbarittom mari kaadu nagayah yan maglab eddelem kinni baddac heemiyyi tokkil to kucdozon gamsaan mattanih tan muddooy elle abaanam faddimtah taninay wahan daxarisaanama ayyunta daxariseenama Orobtan kinni keenih baddacisem. Rashid Aguk ispooru yutonnah kaadu agata jandarmari tugax itteki ayeddenanih tan Sebtembar lasak 10 ke malxiniyyi baxar fanala ibikku cusuh digiriku Jibuutil mugga is henil isa kinni kaadu ina orbiseenimiyyi to isa orbiseeni gammadal ken ilsiisoonuyyu ken faysoonuh kaadu tokkil aca kinni kaadu tittalluk dageenim. Tama aca tonnah kaadu ina elle masuusenih talluku elle yakmunuh agattaka fédération abba ye to hukkal faytah tam mas'uulen kinni kaadu ina fédération socolti kedi tengelemiyyi to okubdu Jibuuti digiri akuk suggu iyil ilaxbuh tonnah kaadu ina isa elle beenih yanin arax kinni. Tama iddah tugax itteki to bar kaadu ina maggo galtotta kinni kaadu tittah yaxeenimiyyi. Tama dokkon tonnah kaadu abtih tan digir kaddam kinni tokkili fayliseenimiyyi fiiri kaadu tonnah Kolonel Fuxat Ab Inbu iya Zakariya Xasan Adan unka yaanam kinni kaadu isil gambik iyem. Kolonel tokkil kaadu ina Zakariya kinni Zakariya Xasan Adan yaabihiyyi tamakkil kaadu tonnah abih yan yaabah tugax itteki defilih tonnah kaadu ina tama dokkon ke Garde Républicaine dokkoni fanat yakkeh yan digir kinnuku kadda digirek sugtemit yaabih ilaxbuh tokkil kaadu jandarmari dokkono tama isa beetem kaadu ina faylisa unka arxi kinni kaadu ina iyem. Namma 2010 ke malxin sanatah tama masuusenih yanin okubdu Jibuuti digirile fuxa elle beenih yan araxal fiiriki keenih fuxattanih tan aydaka kan isit aydaka entraîneurata ye to hukkal kaadu ina tama digir keenih wagittah tan iddak unka arxi. Takke asaak tonnah kaadu to mari digirke ma'aani kaadu usku waytamala tasaak takke afu kaadu mananoonuy hinnama kaadu digirteh tan dokkonuyyu kaadu ina ken wagitak ustu yan marakinkih unka yaanam kinni kaadu iyemiyyi sport woysaranah kaadu dagar caafat kinnuku to hukkal maggo adollo tamiga kaadu tonnah orbisihinimi kaddam fuxayta tah kaadu dirih arxiwaana bisoh kaxan inni faddimam kinni edde yaabim. Udhixi gandaana waqtah yan dhaabu kinni edde eenannomuyyi Ciinah fakka Jibuutil yanih yan madabaye tuhu logistique madaba fuxat yanih yan koloneli Jibuutiki gandaana mabah yan Kolonel Zakariya Xasan Adan al duyye kinni tabsemiyyi toh daxtar mansafitte duyye kinni kal tabsem. Tama mansafitte duyye tugaxteki Sheekh Muusal mugga aciseenih yanin jandaram madabaye madabah PK 23 yani kinni elle eheeloonumuyyu to mansafitte daxtarala kusa cidda baanah yanin mansafitte kinni tokkil keenih yaxeenimiyyi tokkil caafiyat xaagida gandaaram ke to honaltanih tan yanih yan ayyuntak yay maacuunuh kadda tuddici kinni keenih allenemiyyi tamah taybullemiyyi Jibuuti ke gendarmerie ke Ciinah gendarmerie fanat yanih yan sittalluk abit ke calaaqat candaffe ellemi kinnihiyyi tokkil Jibuuti gendarmerie abbah yan Kolonel Zakariya Xasan Adan abih yan yaabala commandant kulseli gadde kinni gaxseme Ciinah gosoh fuxat yanih yan commandant huyyu tama duyyeh tugaxteki kadda fodotonih radaley kadda tuddicineh allele kinni iyemiyyi toh kaadu taybulle namma cande fanat yanih yan sittalluk abit ke calaaqat kulselem kinni taybulle iyem. Rashid Aguk baadagul tabnetekek dhaak masxasal siinikah dhoxoq sugnenah Amerikak Saint Louis magaalala asaaki sidox xaanam rabshat kinni edde yaninimiyyi udhih fana xabsitem matan. Ameerika rasukusant wiilecsita magaala laqadu poolista eddattanum cidemih casbi tabbaruk sugenih fakenih naqabuh baarum mari rabcat abeesidi casaakun naqah egdumaak cidmisenih eddenin maya urih cabbisittem matanam warsin. Biri yakke rabcatat sinaamak 31 yakke mara yibbirenih caskarak 10keeti eddeb yaakteh raaci. Uluuluka gitittella yawci mari ah dawlatak kak yan dulmiyyi rasul yan mara inki intit able waanah kah yaysem marake kah yaamem mara naaben dawlat awwalaakay araxat hayte dintuk nekkala arcuku obne gititteh addal. Ameerika rasul ahan mangadda tekkemiyye pooliske eddat mari fanat tannah yan sittem way raageh iyyan tolle geddan agaarda mari. Aalam daaguk illac boddaagulo tabbennu, aalam daaguk illac boddaagu tanimi duli marayya tonna kaadu gittomalinu baarok baaro kaadu sinni rasul aaman weeni gammadal dullu yaka 3300 yakke yammarakkinni Liibiya badal kaaduna wadeeni matrenimi yasehan daagu gumaatik abbennu. Itaaliya eleelituh badal tabba maraka 3500 mode Mediteraane badala Liibiyaka warsen daagelle yas cassennal. Sinaam cate waan saakuma yanamaya inki ayyaami haddata sinaamak 3000 wadaanama ah nahar haytu haddakinni. Liibiyaka foora maraakibake keedawaani kakke yakke mirraytu tabban safara Itaaliya eleelitoonuh abaana awwalaaka daggooteh maya mabayinnayyan. Juwiyyeke takke fanata Itaaliya eleelite mari 2601 Itaaliya ele kabuk yisi digin. Anaamok warraye dumi itnenke gumcati fanata fincaha girak suge maraka 2111 waden. Ambaxin saaki sabtihi kinni waya 1150 yakke maray Liibiyaha badi caskara waddi. Kaddag yaani kattattenimihi daakune tuffim ami gitit niktaadeh racte tawaani sin tamcay Jibuuti Telefizyoon lui. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.